Şandî şima weş bo, temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna bernameyê Vîr û Vate verba şima dayî. Mîmanê min o ewroyin Mutlu Can o. Mutlu Can nuştox o û taybetî arşîvê kirmanckî ser o xebat kerdo. Ma no bername de arşîvê kirmanckî ser o Mutlu Can de sohbet bikerê. Ti xêr amê Mutlu Can. Spas kena ku ti ma nêşikitî, ti ameyî bî mîmanê no bernameyî. Xêr mîyan de bî, ez to rê û çar pelê rê spas kena, seba ke no îmkan da mi. Belê, ez jî rayna xebatkaranê Çarpel Medya rê spas kena. Mutlu Can Mûş ra yo û Îzmir de bîyo pîl hêna zaf. La nê serranê peyînan, wexto ke Tirkîye de zanîngehan de beşê kurdolojî abî û ame Artuklu de beşê kurdolojî de kirdkî ser o verê lîsanso berz yê bê tez, cuwa pê zî lîsanso berz yê bi tez viraşt. Ez a wextna sinasnena û wext ra o ameyne kombîyayîşanê Vate. Spas kena, wexto ke ma şinî welat, ê ma têna niverdayne. Her qide embaztîye kerdêne ma rê. Na embaztîye rê zî îta de spas kena. Mutlu Can, belê, Mutlu Can sey yew, yanî xebatkar o ku zaf baş yê arşîv o û no bername de ê çîyan xwu vaco, bi rastî ey arşîvê kirmanckî ser zaf xebat kerda. La Mutlu zaf rojname, kovar û televîzyonan de zî kar kerda. Karê edîtorîye kerda, karê pêşkeşkerdişî kerda, bernameyê viraştî, bernameyê televîzyon viraştî û zafê kitabî redakte kerdî û ewro zî o karanê xwu yê edîtorîye berdewam keno. Û ey zaf rayîz û hama zî dersê kirdkî kirmancî zî dano. Ge-ge bi teke tek, yanî zindî ganî dano, ge-ge online ser o dano. Ez texmîn kena niha hêna zaf online ser o dersê kirmanckî kirdkî dano. Belê, Mutlu, eger çîgo ma tê verda, tu wazenê derheqê xwu de vajî, kerem ke. Spas kena, yanî çîyo ke luzum keno to vatî, îcab nêkena ez xo ra qal bikî, xo ra weş zî nêbeno merdim qalê xo û xebatanê xo bikero. Ez yew kedkarê kirmanckî ya, zey to, zey endamanê gruba xebate ya vatî, ez yew xebatkar a yanî. Bi kilmî hend. Spas, belê, spas kena, ma no pers bîyo perso klasîk lê la temaşekerdox wazenî bizanî. Sebebê ku, yanî zaf însanê ma ke kirmanckî ser o xebitînî, kirmanckî nusenî çinî, no rid ra meraq kenî tu, yanî çi waxt sinî bi kam senî yew motîvasyon dest bi karê kirmanckî kerd? Yanî ez bi kilmî eşkena nîya vajî, teqrîben serra 2010 bî, destpêkê 2010 bî. Mi ewnîya ke, yanî xora normal zey zafê kesan, zafê temaşekerdoxan, ez yew kurdperwer a, yew welatperwer a. Yanî mi dî ke bê ziwan, bê kultur ruhê netewperwerî, miletperwerî nêbena. Yanî belkî tesîrê şuurê mîlî ra û seke her tim yeno tekrarkerdiş ama tayînan bi hawayo pratîk refleks nêmusnenî. Na mesela UNESCO zî tabî yew, yanî yew nîsbet de ay zî tesîr kerd. Yanî semedo ke yanî yew seviya krîtîkî der a kirmanckî, elbet a zî yew seviye de mi ser o tesîr kerd. La seke mi va, yanî mi îhtîyac û ehemîyetê ziwanî û xebatanê ziwanî dîyê, o semed ra mi verê xo çarna û heta ke mi rê êno, heta ewro zî kena. Belê, ti tezê xo yê Artuklî de bîblîyografyayê kirmanckî ser o xebitîyayî. Tu no tema bi çi motîvasyona vîjna ez zana tu, yanî zaf zaf yo xebata erjeyî kerd, ne tenê xebatê tez, xwu xebatê tu bacê sey kitab vejîya, hemen hemen texmîn ken nizdî 500 rupel yo kitab tu, yanî neşir kerd. Tu senî, yanî amê no fikir ser o ku tu biblîyografî ser o bixebitî? Verê ay ez wazena di çîyan îlave bikirî, bi uzrê xo, bi uzrê xo ez îlave bikirî. Ez pêro temaşekerdoxanê ma yê ke nika ma temaşe kenê, înan rê zî xusûsen zaf selam kena, hurmet kena. Û no yew, o diyîn zî ez xo vîra nêkerî, to va Mûş, feqet ê ke zanê xo ra zanê, belkî nêzan de bibê, qezaya Gimgimî yanî. Çunke uca têna Gimgim de estê, yanî Varto de estê. Tabî merdim tayînan ra bewnê vanê Milazgirtîk esto. Ez a roj pêsîya vanê Milazgirtîk esta. Çi wina çin o. Gorê înan Afganîstan ra heta verê Çin Sedî zî Zazay estê ama yanî bi hawa îlmî, bi hawa îlmî yanî hetê Çin de hona çin yanî nifusê ma hema çin. Nê mi verê waştibi ez vaj Gimgim, la bername de Mûş mi fek ra vejîya. Çik nêbeno, şima vanê çik nêbeno, fekê şima çik nêbeno. Aganê to weş bo. Nika ez derg nêkerî, babeta ma zî biney hîra ya, helbet, bêguman ti zî bi persanê xo akerî vera vera. Yanî mi çira qerar da bîblîyografya? Nika bîblîyografya çi ya? Bîblîyografya, yanî ez derg û dila melumatanê zêdeyan nêwazena serê to û serê temaşekerdoxan bidajna. Bi kilmî bîblîyografya yanî çimename ya, yanî bi tirkî vanê kaynakça. To dî zemanê Ewropa de estbî, Tirkîya de estbî. Yanî seba ke her kes fam bikiro, ez nê nimûne bidirî. Yew altın rehber estbî yanî. To dî yew telefon nimrê lazim bibîyêne, ya qalind Tirkîya de wina bî, ez Ewropa nêzana. Merdimê wexto yew telefon, yanî ya ê şexsî ya ma vajî yew dezgeyî filan. Merdimê altın rehber ta dayenê, ci rê çi lazim o, nimrê ey bîyên, ta dîyêne. Nika tabî teknolojî aver şîyo, her merdim her wasita reseno, kam ki biwazo. Yanî yew, tirkî vanê teşbihte hata olmasın. Yanî altın rehberê kirmanckî yo. Çirê mi, yanî bîblîyografya kaynakçayê bi tirkî, kirmanckî yo. O 1963 ra heta 2017, yanî 17î, çi nuşteyê kovar û rojnameyan, çi sey kitabî, çi ki nusîyayo, kunyeyanê pêrunan îhtîva keno. Pêrunan ra qestê mi ê ke ez eşkaya, yanî 6300 kunyey, belkî ma bineyna akerî. Çira bîblîyografya? Verê na bîblîyografya mi wexto ke bêtez wendêne, bêtez, tezsiz, o wext mi bîblîyografya sanikanê kurdkîya kirmanckî, yanî bîblîyografya sanikanê ma amade kerdbî. Na xebate 70 kusur rîpel bî û bi di beşan, şaş nêbî, hûmara 46in û 47ine yê kovara Vateyî de neşir bî a xebate. Yanî mi verê bi bîblîyografyaya sanikanê ma, tayê vanê vistonik, tayê vanê viştonik, velhasil tewir tewir namî, standart sanikan yanî sanike. Bi a xebate mi yew tecrube qezenc kerdbî, hem warê bîblîyografya, amadekerdişê bîblîyografya de, hem zî yanî ma vajî arşîvan de cigêrayîşê na mesela ser o. Elbet merdim bikewo yew kar mîyan, biwazo nêwazo tecrube qezenc keno. Dima ra esas yewna babet aqilê mi de bî, estbî. Feqet şewirmendê mi mamosta Malmîsanij, ey bi xo mi rê tewsîye kerd, va ti bîblîyografya winasî amade bikirî hîna baş beno. Çimkî tecrubeyê to esto, ti xebitîyayî rey. Ya esas mi zî dî ke îhtîyac esto, yanî semedê kirdkî, kirmanckî yew îhtîyaco muhîm bî, estbîyayîşê, yanî ma vac hazirkerdena bîblîyografya yew îhtîyacîya pîle bîye. O semed ra mi dest eşt ci û mi sey teqrîben 30 serran mîyan de mi amade kerd û 2018 de, yanî 2018 de Weşanxaneyê Vateyî ra sey kitab weşanîya. Spas kena, yanî ma tim tim gerre kenî, ma vanê yo arşîvê Kurda çin ya, yanî ne tenê ey Kirmanca, an jî Kirmanckî ser o, yanî pêroyê arşîvê Kurda çin ya. Tu sinî na xebat kerd, sinî eşkey hend çî arêdî, yanî zehmetîyê tu çi bî? Yanî mi senî dî, yanî ez wina vajî, yanî verî tabî mi va ya gama bîne, semedo ke ez verî xebitîya, verî jû ra xebitîya, yanî mi biney tecrube qezenc kerdî, yanî çimeyan ser o ma vajî, cayê çimeyan de kam çimeyî kotî de yenî dîyayîş. Ez vana şima ekranê mi vînenê no mîyan de, pardon, antre parantez. Belê, belê. Şima vînenê nê? Belê, belê. Nika qapaxê ez şaş nêbî ekranî ser ra. Yanî o dem de, yanî mi, hanî teqrîben çarçeweya xebatê xo zanayne. Û elbet, yanî ez ki prosesê amadekerdişê na xebate ra qal bikirî, zaf derg û dila ya. Ez nêzana yanî to umumî. Yanî te, ma îta bibirno waxt, çira tu 1963 girot? Yanî çi taybetî 1963 esta? Tu 63 ra nat heta 2000, yanî 17 xebitîyayî. Ay ra ver ez wazena yew vîdeo, yanî yew fotograf bidê ekranî ser. Nika taybetîya 1963 şima ekran ra vînenê, gamêna ma biney ser o zî vindenê, qonax bi qonaxê. 1963, yanî ehemîyetê xo no bî ke ma reya verêne yew rojnameyo ke tede zaf qij, yanî zaf hurdî bibê zî, ma raştê tekstanê kirmanckîyan ênê. Yanî cara ewil reya yewine ma yew ca de, yew weşanî de ma raştê metnanê kirmanckîyan ênê. Nê di malzemeyê folklorîkî, yew Xona Hecî, bi nameyê Xona Hecî, yew deyîra folklorîke ya Çewlîgî ya, a bîne zî macerayê Xonê Hecî. Pardon, beno ke mi şaş vato, pardon. Yew zî macerayê Silêmanî Gencî namê xo, yew meseleya şarî ya, yanî tirkî vanê çi, bir halk anlatısı. Tabî nê serranê peynan de tay pispor vejî, aye zey çi akademîk bî, tîtreyê akademîk çi serbest vanê a hîkayeya yewin a, ez şaş manena. Yanî krîterê hîkayeya yewine çi ya, çi nîya ke nê kesan hema fehm nêkerdo, zaf tuhaf o, yanî ecêb o. Çunke a hîkaye nîya yanî. Eke merdim a hîkaye bihesibno, bi hezaran hîkaye ma estê yanî dinya de. Şar mîyan de yanî. Welhasil, 63 o semed ra muhîm o. Eke ti, yanî na Roja Newe, rojnameyê Roja Newe 1963 de ameyo weşanayene. Û xora yanî rojnameyo yewin o ke tede seke mi va, tede tekstê kirmanckî vejîyê. Ez, pardon, bi destûrê şima yew çî wazena akerî. Pardon. Belê. Ez wazena ey biresî yew dosya la heyf ke nêvejîna. Pardon, ez özrê xo wazena şima ra. Devam bike. Ez texmîn Uca ra heta 76, 77 kirdkî ninusîyawo. Yanî hêna 76, 77 de. Îşte ez ay wazena vajî, pardon. Nika to rê îzah ken, yanî to rê teyna nê, temaşekerdoxan rê zî. Pardon. Pardon, pardon. To rê teyna nê, yanî heme pêro temaşekerdoxan rê. Ma îta embazî ko komentar nusenî, şirove nusenî, ma înan rê zî spas kenî. Şandê heme temaşekerdoxan rayna weş bo. Ma wina bikerî. Nika şima ekranê mi vînenê herhal. Belê, belê, ma tu vînenî la. Şima ekranê mi vînenê? Tamam, tamam, belê. Nika ez bi kilmî wina vajî, yanî ma ke ewnenê kitaban ra, seke ma zanê, yanî kitabê ma o yewin o ke neşir bîyo, kitabê Mela Ehmedê Xasî yo ke o bi xo yew kurdperwer o, namdar o, Kurdistan Azmî Qawî Cemîyetî de ca gurewto. Yew kitabê verên o yo, yanî bi kirmanckî nusîyayo. Ey ra dima kitabo dîyin yew ancîna zê ey yew mewlîd o, Mewlîdê Osman Efendîyê Babijî, nameyê xo Bîyîşê Pêxamberî. Mewlîdê Kirdkî yê Mela Xasî Diyarbekir de 1899 de çapxaneyê Lîtografya ya Diyarbekirî de 400 hebî yenî weşanayene. Kitabê Osman Efendîyê Babijî zî 1933 de Şam de hetê Celadet Bedirxanî ra yeno çapkerdiş. No zî kitabo diyîn o. Yanî merdim vîneno ke hetanî, vengê mi yeno nê? Belê, belê. Ha, belê, veng. Nê kitaban ra dima hetanî 63 ma tu tekst, yanî nê tekstê hurdî yê rojnameyê Roja Newe, ma tu tekst bi kirmanckî nêvînenê. Yew îstîsnayê xo teyna no yo. Ancîna serra 1933 de rehmetî Celadet Alî Bedirxan yew xorto ke mintiqaya Mukrîyan, şima Mukrîyan zanê, yew herêma Kurdistanê Îranî ya. A herême ra yew xortî ra yew sanike goşdarî kerda û a sanika bi fekî, pardon, bi Mela Nezîrê Sewregij û Mihyedînê Palayij nê di kesan rê dawo açarnayene. Yanî nê di kesan ta dayê kirmanckî ser, Celadet Alî Bedirxan waşto ke yanî fam bikiro çiqas ferq esto mabenê di fekanê kirdkî de, kirmanckî de. Nê di tekstî, seke mi va 1933 de humara 23ine ya kovara Hawarî de neşir benê. Yanî tek îstîsna nê tekstî. Ekran herhalde aseno, ez tahmîn kena. Tamam. Dima ma va Roja Newe, tabî ez, mi yew rêzê semînerî daybî cîya cîya cayan de, zê Îstanbul, Ankara, Diyarbekir. Nê pêşkêşîyê, nê ke şima vînenê, pêşkêşîya mi ra, yanî dosyaya min a PowerPoint ra şima vînenê, ez tabî her çî ra nêşkena qal bikirî hende wexto kilm de. Yanî çîyê ke muhîm ez zaf zaf muhîman wazena qal bikirî. Roja Newe seke ma va, yanî yew humare vejîya, dima wayîrê ci ameyî tewqîfkerdiş. Yew kirmanc namê xo Doğan Kılıç Hesenanlı, bi xo eslen Dêrsimij o, yanî Erzingan ra kok Dêrsimij o. O dewaya 23yan de, yanî tirkî vanê 23'ler davası, êno tewqîfkerdiş. O xora tena yew humare vejîno. Dima, yanî nê rojnameyî ra dima weşano bîno ke merdim tede raştê zaf tay bo zî metnanê kirmanckîyan êno, Kovara Özgürlük Yolu ya ke hetê derûdorê Rîya Azadî ra ama vetene, na kovar de merdim vîneno. Hîna zaf çîyê folklorîkî, tede kam nuştê, M. Tayfun, şima nas kenê, bi nameyê M. Tayfun nuseno no mîyan de. Û heta baş beno merdim qal bikiro. Yanî bingeyê, ma vajî, destpêkê nuştoxîya Mehmet Tayfunî bi no nuşteyo ke, yew nuşteyê ey o ke 76 de yew kovar, nika hûmarî nîna mi vîrî, derheqê çî de, Melayê Cizîrî de nuşto, 76 de. Yanî nuşteya ey a tewr verêne ya nuştoxîya ey a, yanî destpêkê nuştoxîya ay bi pêroyî, nuştoxîya mamoste Malmîsanijî. Dima çend tekstê ey û Zilfî Selcan, meşhur Zilfî û Ozan Elî. Nika merdim tabî gerek nay zî akero, zelal bikero. Özgürlük Yolu de her çiqas namê Zilfî aseno zî, esas nê tekstî hetê mamosta Munzur Çemî ra ameyê deşifrekerdiş û bi nameyê ey, çunke bantanê ey ra ameyê gurewtiş, semedo ke hanî Tirkîya de qedexe o, o teber ra o, Ewropa dir o Zilfî, bi nameyê ey, yanî nê ke rasterast bi destê ey ameyê weşanayene. Ez nêşkîna tabî dergê dula qal bikirî, yanî bi detayanê muhîman yewna, çunke ma çi rê nê perîodîkan ra, yanî kovaran û rojnameyan ra dest pê kenî, semedê xo no yo, çi kurmanckî, çi kirmanckî. Yanî zemînê nuştişê kurdkî Tirkîya de kovar ê, yanî kovar ê ke giranîya xo hetê derûdoranê sîyasîyan ra, sîyasîyanê kurdan ra yenê vetiş. O semed ra, dima ke wext bimano ma bi pêroyî behsê kitaban zî kenê. Yewna rojname Roja Welat, Roja Welat zî ancîna derûdorê hetê Rîya Azadî ra ameyo vetene. Naye zî 12 hûmarê xo vejîyê. Ez şaş nêbî nika ezberê xo ra vana tabî. Heşt ya new hûmaran de tekstê kirmanckî estê. Yew ehemîyetê xo no yo, yew sanika yewine, yanî kirmanckî de sanika tewr verêna ke arê dîyaya û ameya weşanayene Roja Welat de neşir bîya û namê xo zî Koremore û herêma Dêrsimî ra arê dîya. Roja Newe zî yew çimeyo muhîm o verê 80î. Ti eciz nêbînî, giran giran ez şorî wazen ama yew panorama. Belê. Yewna weşano muhîm Devrimci Demokrat Gençlik, namê xo yew rojname yo, Sibata 1978 vejîyo hûmara xo ya yewine. No rojname de zî, nê rojnameyî de zî zaf zêde nêbê zî tekstê kirmanckî vejîyê. Ancîna mamoste Malmîsanijî ê nuştê. Ehemîyetê xo zaf ê. Tabî ez nêşêna her yewî ser o ehemîyetanê, pêro ehemîyetan vajî. Feqet yew muhîmîya xo, şîîrê verênê ke açarnîyayê tirkî ser, rêya verêne tîya de vejîyê. Di şîîrê Ahmed Arîfî yê ke hetê mamosta Malmîsanij ra açarnîyayê. Yewna muhîm, yanî her çiqas tirkî bo zî, yanî derheqê Melayê Xasî de, goreyo ke ez zana, yanî ez raştê ci amîya, Tirkîya de teksto verêno ke Mela Ehmedê Xasî derheqê ey de malumat dano, tîya de vejîyo û ancîna şima herhalde texmîn kenê kamî nuşto. Ancîna dil konusunda bir araştırma. Nînan de nameyî çin o, ez tabî bi esprî vana, şima fam kenê bêguman, mamoste Malmîsanijî ê nuştê. Tîya ra ma derbazê Tîrêj bibê. Tîrêj, yanî Tîrêj yew qonaxo muhîm o, zaf muhîm o. Yanî bi mi hîrê dewrî, mi yew maqale de zî belkî ma bineyna qal bikirî, yew kitab de ca guret. Yanî mi no şekil tesnîf kerd, nuştişê kirmanckî, tarîxê nuştişê kirmanckî. perîyodîkan de. Mi va yew qonaxo ke bi roja newey dest pê kerdo, heta 79, no termîn. Dewrê Kovara Tîrêjî dewro diyîn o. Evet. Kovara Tîrêjî, merdim şeno yew program, belkî di programan bianco ser o. Ez zaf nêşkîna derg bikirî. Feqet eşkena bi kilmî wina vajî, yanî reya verêne yew perîyodîk de kirmanckî hema hema nêmeyê kovare ca gêna û zaf bejan de nimûneyê verênî ke zafînê înan, giranîya înan, heta ez şaş nêbî panc nuşteyan ra teber pêro hetê mamoste Malmîsanijî ra ancîya ameyê nuştene. Û merdim bi kilmî şeno vajo, Tîrêj, yanî roja newe bi hawayo sembolîk yew destpêk o, feqet bi hawayo cidî destpêkê nuştiş û weşanayîşê kirmanckî û ancîna bingehê destpêkerdişê bingehê edebîyatê kirmanckî kovara Tîrêjî teşkîl kena. Ez qefelîya. Yanî raşta mi zaf cayan de ardo ziwan, Tîrêj zaf zaf yanî muhîm a, çimkî seke tu ziwa belkî ra verîn hîkaye Tîrêj de amîya nuştiş, yanî şîîr Tîrêj de ame nuştiş, o açarnayîşê şîîran, o nuşteyê bîn Tîrêj de ame vilakerdiş, o bi perîyodîk ameyî vilakerdiş. Ne tenê yew nuşte, di nuşte, bi perîyodîk hemen hemen her humar de nê nuşte ameyî neşirkerdiş. Belê, dewam ke. Yew di detayê muhîmê ke merdim ganî xo vîra nêkero, derheqê Tîrêj de çar humarî vecî pêsero. O adresê xo zî mi ra nêzdî yo, ez nika Îzmîr dir a, Qonax dir o, yanî Îzmîr Qonax, merkezê Îzmîr dir o. Heta wayîrê mesulê ci zî Îzmîr de weşîya xo rameno, ciwîyeno. Tîrêj zaf hetan ra muhîm o. Tîrêj yanî xoser o yew, yanî bi manaya pêroyî de weşangerîya kurdkî de zî cayo muhîm gêno. Û ez naye zî îlawe bikî, yanî kesê ke tarîxê nuştişê kirmanckî de wazenê, ê weşananê, ê perîyodîkanê ke tede tewr zaf metnê kirmanckî vejîyê, înan bivînê, biwanê, înan ra îstîfade bikirê, çar çimeyê muhîm û bingehîn estê. Înan ra o yewin Tîrêj o, ez naye zî vajî. Û yewna ehemîya ey baş ke ame mi vîrî, Tîrêj yew ehemîyetê xo yo balkêş zî no yo hocam. Tîrêj, yanî heta Tîrêjî mi bi xo dî, yanî arşîvan de mi bi seyan, yanî humarî mi analîz kerdî, mi dî. Rasterast, yanî bi vatiş nê, raşta zî. Heta kovara Tîrêjî, kovar û rojnameyê kurdan, yanî giranî bi tirkî. Eke kurdî bidirê zî qismen, heta ê verênan de zaf zaf tay. Ama Tîrêj ehemîyet xo no yo, seranser kurdkî yew ewk o, yew perîyodîk û yewin o ke temamen bi kurdkî. Ez vana kurdkî, yanî hem kurmancî hem kirmanckî esto. Ma nika amey Dengê Komkar. To ra dûrî nîyo Dengê Komkar. Belê. Dengê Komkar ti zanê Ewropa de ancîna derdorê Rêya Azadî yew organîzasyonê înan Ewropa esto. Komkar, federasyonê înan, organê weşanê înan o. Û yew kovara muhîm a ke tede, yanî zaf zêde nêbê zî bi hawayo cidî tede nuşteyê kirmanckî ca gênê. Feqet Tîrêj yewna ehemîyetê xo bi hawayo sîstematîk vejîno. Feqet ma zê Komkar çendî bînan ma qal bikê, înan de sîstematîk nîyo yanî, eynî sewîye de nîyê. Yanî tîya de ma vajê tirkî vanê bildiri, dest bi vilavok, mesela nimûneyê vilavokê verênî kirmanckî de Komkar de. Yanî zaf detay estê. Ma vajê yew nuşteyê yew wendoxî ma reya verêne kirmanckî de na kovare de ma vînenê, yanî okuyucu mektubu. Enteresan o, gimgimij, yew gimgimij nuşto, hemşerî mi, zazakîya xo. Komkar de merdim xora mamosta Munzur Çem estunanê nuştiş û edebîyatê arşîvê kirmanckî ra yew bêguman, na kovare de û çend kovananê bînan de cayê ey, rolê ey, mîsyonê ey hem hetê îdarekerdoxî hem nuştoxî û hetanê bînan ra zaf zaf muhîm o. Ey nuştê zafêr, ey xo nuştê. Dima ma êna Armanc. Armanc, ez vana qey to zî Armanc yew şinasnê verî. Nara ez pers kirî to ra. Ne vercî mi welat de nuştibi, la yew nuşto verîn welat de nuştibi, la esas mi Armanc de zaf nuşt yanî. Tamam, demek ki vîrê mi saxlam o ama. Evet. Armanc yew, mi va ya çar, ê ke wazenê, yanî tewr muhîman û ê ke tede zaf seviyeya zaf cidî de û sîstematîk yew pêserîya birîkim, yanî kirmanckî biwanê, çar çimeyê muhîmî mi va ya gama bîne. To dî mi va Tîrêj. Nika no Armanc diyîn o. Înan ra o diyîn zî Armanc o, yanî rojnameyê Armanc. Tabî mi xo vîr ra kerd, çi Tîrêj çi Armanc, mesulê beşê dimilkî, kirmanckî ancîna mamosta Malmîsanij o. Ez ge-ge wina qal kerdêne, mi konferansan de vatêne qey hes keno mamosteyê xo yo coka. Ey ra nê yanî, keda ey esta, merdim nika nêşkeno yanî kede vîndî bikiro ya qal mekiro. Yew, çunke merdim ganî qal bikiro, yanî xebat esta orte de. Armanc de zaf kesan nuşto. Yanî ez tena Armanc ra qal bikirî, ez 10 deqe gere qal bikirî, 10 deqe ser vindirî. Yanî wext ma çin o, yanî kilm kilm bîyer, yo. Fakat Armanc yanî zaf, zaf, ma vajî zaf numuneyê cîya cîya estê. Yanî numuneyê ra qestê mi no yo. Bêjî, yanî çeşîdî. Ma vajî, mesela, reya yewin yew roportajo aktuel. Mi va aktuel, yanî haber roportaj. Mesela, yanî yew numune. Armancî de çap bîyo. Zaf ê yanî, zaf detay estê, ez pêrin nêşkîna qal bikirî. Mesela, yew bîyografî to bi xo nuşto. Bîyografîyo verên o goreyê zanayîşê mi, yanî zanayîşê ke ez xebatanê xo, çarçeweya xebatanê xo de resaya ci tabî. Zaf nimûney estê, zaf çî detay estê. Yanî zaf dewlemend a Armanc û yew çimeyo zaf muhîm o û tede sîstematîk amê, cidî û bi awayê sîstematîk, ma vajî rîpelê kirmanckî û nuşteyê kirmanckî weşanîyayî. Şima ekran vînenê? Yanî ti, Belê. Şima nika çi vînenê şima? Ma nika heqê embazan zî bidê ci, Tirêj û Armanc dormareyê ma vatêne DDKD. Bi name bîn, embazî Doktor Şivan ji yeno vatiş, înan vetêne yanî. Bi alîkarîya ame çap kerdin, neşir kerdin. Madem to va het, yanî derdor, ez ganî bê şirove û bê terefgirane vajî. Yanî merdim a çerçewe ra biewno, vîneno ke hîrê xetanê sîyasîyan yê kurdan, nê ke têna kirmanckî rê, yanî bi awayê pêroyî kurdkî rê, yanî weşanayîş de, ma vajî yayıncılık vanê ya, weşangerî de, çarçeweya kulturî de xizmetê înan gelek o, bi nê weşananê ke hema çend tenî zî estê. Yew derdorê sek to va DDKD û o diyîn derdorê Riya Azadî û o peyên zî derdorê Azadîya Welat ez vajî. Herhalde fam bî. Serranê derdorê Welat. Welat yanî. Nika şima ekrana çi vînenê? Yanî ez eynî wext de binê Armanc, Armanc. Armanc vînenê, ma binê lez şime, zaf wext ma bo, normal wext ma 10 deqî mendî ya. Tamam. Yanî Armanc yew çimeyo muhîm o. Berbang ancîna yewna çimeyo muhîm o ke bi awayo sîstematîk nêbo zî yew nîsbeto cidî de tekstê kirmanckî tede vejîyê, Berbang Ewropa de vejîyo. Hêvî yew, mi va çar, to dî mi va çar weşanê muhîmî vejînê verî. Înan ra o hîrêyin kovara Hêvî ya. Hêvî zî gelek cidî û zey beş her tim, yanî ez şaş nêbî, di, yew yan di, nika nîno mi vîrî, şaş nêbo, ya yew ya di hûmaran de metnê kirmanckî çin o. Onca redaktor Mehmet Malmîsanij o. Û na kovare de zî epey bejê cîya cîyaya, bejanê cîya cîyayan de nuşteyî vejî. Û yewna kovara muhîm Ewropa de vejîya Berhem o. Berhem kovara kulturî û cigêrayîş a, hem hîna zaf cigêrayîş. Û ez lez vîyarena. Rojname, Tirkîya de bêguman ti zanî, rojnameyo verêno ke bi proseduro fermî, resmî vejîya. Seke ma zanê, cuntaya 80î Kurdkî qedexe kerdbî. Wextê Ozalî de qanûnê, vurîyayîşê qanûnê 2932 ra pey bi awayo fîîlî verê weşangerîya kurdkî û ziwananê bînan de yew asteng nêmend. Îşte no rojname, o rojnameyo ke Tirkîya de vejîya, teyna yew hûmara xo vejî. Tîya de zî panc şeş tene nuştey estê. Ancîna îmzaya kamî esta, şima texmîn kenê. Yê mamosta Malmîsanijî. Welat yew çimeyo muhîm o, rojnameyo diyîn o ke Tirkîya de bi kurdkî weşanê xo kerdo û tede seviyeya cidî de, ma vajî teqrîben, tede tekst vejîyê, tekstê kirmanckî. Azadî derdorê Rîya Azadî, Özgürlük Yolu, PSK, yew weşanê înan o ke bi fermî vejîyo. Tabî çîyo muhîm seke ma zanê pêro amê girewtiş. Dima dima mesela Azadî ame girewtiş. Nameyo bîn ameyne vila kerdene. Ameyne girewtiş ve nameyo bîn dewam kerdene. Aynen, o hewa, o henêno yanî maalesef hema zî ameyne girewtene meşhur Tirkîya de maalesef. Evet. Nubihar yew çimeyo muhîm o, merdim gerek heq nêwero. Nubihar yanî kirmanckî rê yew seviyeya cidî de hema hema ca dayo. Heta yew hûmara xo ez şaş nêbî tîya nuseno 118, komple bi kirmanckî çap bîya hûmare. Welatê Me, to dî Welat ame girewtiş, yewna rojnameyo ke tîya de zî mesela nuşteyê sînema estê, reya verên merdim raştê ci yeno, Cemal Pîranij, mamosta Cemal Pîranij nuştê, Pîranij nuştê, enteresan mesela. O dima yewna rojname, Azadî, yanî êno guretiş, ancî nêno ke. Nara çi? Nara çi yo? Dengê Azadî ame guretiş. Çira ancîna yew kovara muhîm a ke cidî yew, ma vajî nuşteyê kirmanckî tede estê. Komeleya Nivîskarên Kurd li Swêdê veto, ancîna redaksîyon mamosta Malmîsanij keno. Ronahî ancîna aynî şekil amo girewtiş. Welat ancîna, yanî no şekil îşte şima vînenê. Evet. Ez nêşkîna name tek tek bidî, şima yew lîste vînenê. Zaf kilmkî nê aktuelon ser o vinderê û ma ez çend persî mi estî. Tamam. Tamam. Yanî ma vaj, yanî rojnamê ku Tirk de, Diyarbekir de Roşan Lezgîn, birêz Roşan Lezgîn çap kerdêne. Ez êna uca, ez êna, yanî Kovara Vateyî yew qonaxo muhîm o, bi xo yew bername ci rê lazim o. 97 de ti zî tedê xebatanê, çarçeweya xebatanê Gruba Xebatê ya Vateyî de vejîyo. Ez şaş nêbî 66in, hûmara 66inê vejîyayê yew ewk o. Yanî merdim çend qal bikiro tay maneno. Yanî bi yew cumle kadroyanê ke kadroyanê kirmanckî reya verêne na kovare veto meydan, kadroyê na lehçe û roniştişê nuştiş kirmanckîya standardî de û zêdebîyayîşê hûmara wendox û nuştoxanê kirmanckî de rolê û faydeyê Vate û Gruba Xebate Vateyî, xususen grube zaf zaf pîl o. Dema no mukadîme Newepel, yanî 2011 de Diyarbekir de çarçeweya xebatanê Ziwankomî de, Ziwankom yew komeleya sivîl a ke Diyarbekir de hetê kirmancan ra, çend kirmancan ra awan bîya. Vêca tarîx de reya verêne rojnameyo yewin o ke safî bi kirmanckî vejîyo. Maalesef çi heyf ke hûmara xo ya sedîne de ra tepîya weşanê xo vindarna. Bi seyan kesî reya verêne Newepel de nuştî. Ehemîyetê xo û faydeyê xo zaf zaf o. Yanî kovara Vateyî ra dima yew efektîf, yew, ma vajî manaya pozîtîf de faydeyê xo zaf ê, perîyodîko dîyin o. Welat Veroj sey îlaveyê çî vecîya? Sey îlaveyê, nê, nê, Azadîya Welatî vecîya. Aynen, şeş tune çend hûmarî vecîyay. Ez eşkeya arşîvanê înan ra teyna 44 hevan bivînî. Yew peserîya cidî esta na ewkî de zî. Yan zî îlaweya, yanî eka, xoser yew rojname nîyo. Rojnameyê Zazakî yew nimûneyo balkêş o, balkêş a. Yew rojnameya mehelî ya, 2012 de hemşerîyanê to, kirmancanê Çewlîgî veta û yew xizmeto muhîm o, pêro pîya 12 hûmarî vejîyê, ez şaş nêbî. Rûdaw derdorê Bas Nûçe û rojnameyê Basî ke tîya de nêvîyareno, ey zî xeta zê Dema Nû ya ke ma, pardon, Peyama Nû Ewropa de, Rûdaw zî xebitîyay tede. Xeta Başûrî, folklora kurdan ewro bi yewna name, bi yewna dezgehî ra zê Folklore Me, Folklora Me dewam keno, bi hawayo bîn. Çî vetine, Diyarbekir, Belediya Diyarbekirî û, ti vajî, Kurdî Der vetine, maalesef o zî vindarîya. Yanî ma ke bêrê tîya, ma ez girê bidî, şima zî aciz nêbî. Belê, zaf, yanî eger to vîr do, kitabê verîn, yanî mewlidan serkote, çi wext amê çapkerdiş, çi amê çapkerdiş, yanî ê kam ê? Yanî, pardon, ez nêşkena bi o hewa ez bikevî mîyan, feqet ez mi çend notê xo guretê, ez seba ke xo vîra nêkerî. Yanî ez derheqê kitaban de çend çîyanê muhîman zî îllahîm ez îlave bikerî, çunkî muhîm a. Nika kitaban de manzaraya ma wina ya. Mi va ya, nê her di mewlidî Xasî û Osman Efendîyo Babij, înan ra pey ma şênî vajî heta 1899 ra heta 1996, 23 kitabê kirmanckî vejî. Dîqet. Bi vateya pey hûmarê kitaban zêde bi tabî. Ez bawer kena verî çend kitabî Ewropa de amê çapkerdiş. La esas cuwa pey welat de, îşte wextigo bi taybetî weşanxaneyî Vate dest bi weşanê xo kerd, o wext ra pey hûmarê kitaban bi zêde. Nika ti eşkenî vacî, merdim eşkeno vacî çend kitab estî yanî? Pardon, mi yew çîyo muhîm xo vîra kerd. Nika tabî ez nê malumatan pêro çarçeweya xebata xo ra dana, a bîblîyografya, master. Nika yew çîyo muhîm, 93 ra heta 2007î. Kitaban de sînor 2018 o, 18 o. Feqet perîyodîkan de 17 o. Û yew çîyo zanayîşo aktuel ez bidî temaşekerdoxan. Ez heta ke weş ba panc serran ra rey aktuelîze kena na xebate. Mesela serna ma aktuelîze kenî. Yew çîyo muhîm, yanî na xebata mi yew sînorê xo alfabeya kurdkî yê. Yanî ê kesanê ke derdoranê ke tu dî cîya cîya alfabeyan, heta tay şexsî alfabeyan şuxulnenê, ê tedî nîyê. Yanî ez bi kilmî girê bidîrî, mesela kitaban zî bi yew di cumleya, 96 ra heta 2010, 102 kitabê ma. 102 kitab, 102 kitab ma estê. Xulasa heta 2017 tenê heme kitabê ma heta 2018 yanî. 32 kitabê ma estê. Peki ti eşkenî yanî kategorîze bikerî? Îşte bikirî to rê, aynen, yanî temaşekerdoxan rê. Nê 32 kitaban ra to ra wina vajî, yanî nînan ra zafêr 45 hemî ê şîîran ê. Tabî ma de şaîr zaf ê, yanî o zî yewna îronî bo. Musnayîşî seba domanan 24 hebê. Kitabê sanikan 20 hebê, hîkayeyan 38 hebê, ferheng 19, yanî 19 hebê, roman 11, yanî 11 hebê, kitabê dînî 50 hebê. Merdim şêno bi kilmî nînan vajo. Yanî halê ma bi kilmî, tabî nê kitaban ez wina zî vajî, tewr zaf kitabê ma 2014 de 39 kitabî, dima 2013 de 38 kitabê ma, 2015 de zî 37 kitabê ma vejîyê. Nika teqrîben mi xebatî nêkerda. Feqet 2018 ra pê tepîya heta ewro teqrîben van qey derdorê 56 de kitabê newî vejîyê. Belê, yanî mesela ferhengan enteresan a. Yanî belkî tirkî de, yanî almanî de ez bawer nîkena hende ferheng bibî. Almanî de yo di ferheng estî, yanî hend ferheng enteresan o, kitabê dînî mi rê zaf enteresan im. Yanî kitabê dînî, yanî tema yan înan çi ye, bi kam alfabe amê nuştiş? Ya kitabanê dînîyan ra meqsed no yo. Yanî hîna zaf giranî nê mewlidî, çend çapê Melayê Xasî estê, Mewlidê Kirdkî ya Xasî û da zafêr derdorê Xarpêt û Çewlîg ti zanê tayê şêx û melay estê. Mesela nika namê nîno mi vîr, wextê ma zî bîyo teng. Mesela Hunî est, Hunîş, çi bî? Çend namê est welhasil. Mesela çend cîya cîya çend mewlid ameyê nuştiş. Ha, yanî giranî mewlidê. Feqet ez yew çîyo muhîm vajî, yanî ma girêdanê na xebata bîblîyografya de nê tekstê kirmanckî çi zey kitab, çi nuşteyê kovaran û rojnameyan binê, ez şaş nê, 56 sernuşteyan, yanî 56 başlık altında kom bî. Yanî tede ma vaj, hîkaye ra bijî, şîîrê, sanike, vateyê verênan, nuşteyê dînî, roportaj, tarîfê werdan, ez çi zana, dua û zeftan, çi wazenê o tewr. Yanî 56 çeşîdan, binê 56 beşan de kom bîyê û kesê ke wazenê biresê, zey reklamî nêvana tabî, ez şaş fam nêbo, xora derd zî o nîyo. Ha, o yew zî na mesela ke tu dî, şima slayt temaşe kerd ya, keso ke wazeno a slayt ra vêşêr malumatan biwano, no kitab ancîna zey reklam nêesibîyo. Sözden Yazıya Zazaca, şaş nêbî, par vecî, par bî, olay perar bî. Perar vecî, 2009. Nika xora Google esto. Uca yew makaleya min a derg û dila est, yanî epey derg a. Uca de merdim şêno biwano. Namê xo zî na ya. Yanî nûz asena, nêasena. Bi namê Kürtçe Süreli Yayınlar'da Kırmançça Zazaca Üzerine Bir İzlek, 1963-2017, bi ziwanê tirkî ya Anadolî mi nuşta. Yanî her kes şêno biwano. Belê, o kitabo ku ti, yanî nameyê da o, bi temamî tirkî yo. O çend akademîkeran têda nuşto? Yanî heşt kesan nuşto. Di edîtorê xo Nurettin Beltekin û Ahmet Kırkan û Okan Alay, İlyas Akman, Yusuf Aydoğdu, Nurettin Beltekin, Hasip Bingöl, xora mi va xebata mi esta, Ahmet Kırkan, Bilal Zilan. Xora zaf çimeyê ma zî çin î maalesef. Yanî ya umumî, ma vajê çimeyê umumî ke Yew zî ma par vet, beno ke bêro to vîr. Ma mamostaya erjayê, mamoste Malmîsanij rê diyarî kerd. Yazınsal Varoluştan Akademik Literatüre Kırmançça Zazaca M. Malmîsanij'a Armağan. Namê xo no bî. O zî yew xebato muhîm o ke, yanî miletê ma eşkeno. O kitab ki kam ziwan amo çapkerdiş? O kitab tede ez şaş nêbî nika 10, tabî 10 ya 11, nika weş nînî mi vîr reqeman, reqem weş nînî mi vîr gege. Di maqaleyî bi kirmanckî yê, ê bînî bi tirkî nusîyayê. Yo persê çîyê Hudayî Mor Sumbil esta. Kerem bike. Vano, yanî nuştoxun ma ra eserî kam, nuşteyî kam amey çarnayîş ziwananê bînan? Nika ez xora to dî, yanî mi tirkî vanê özet. Yanî mi xulasayê xulasa ancax hende eşkaya bikirî. Eke ez xulasa bikirî, no program ci nêvejeno. Birêz embazo ma yê delalî Hudayî Mor Sumbil rê pêşnîyaz kena, Sözden Yazıya Zazaca biwano, uca de heta ilk kadın okuyucu mektubuna kadar eşkeno cewab bigîro. Feqet yew Aya vaj, aya çi wext ameya? Yanî nameyo verîn ê cinî çi wext amo neşirkerdiş, kam kovar de amo neşirkerdiş? Nika, yanî mi va ama nê detayî zaf ew kî, yanî vanê talî. Yanî ez nan qal bikirî. Semê cinîyan ma yo pozîtîf cîyabîyayîş virazî. Nika halê ma o hal, o het ra zî baş nîyo. Mesela kurmancan de reya verêne ma 1900, bala xo baş bidinê, 1930 de, yanî 13 de kovara Hetavî Kurd de ma raşt cênê. Manisa'dan Kürt Kızı Kevser. Türkçe söylüyorum, bilmeyenlere mazeret olmasın. 1913. 13. Yanî ma vînenê ke yew cinîya kurmancî teqîb kena. Yanî no misneno ke yew eleqeyê cinîyan zî esto o wext. Maalesef, seke ma zanê, kirmanckî her çî rê, yanî xo mîyan de, lehçeyanê xo mîyan de, kurdkî mîyan de aya ke tey erey, tewr erey nusîyaya, yê ma ya, ê ma ancax serranê 97 de, serra 79 de, seke kovara Vateyî vejîna, XC ya, eke ez şaş nêbî, zê reklam nêbo, XC, Aysena Kurdî, û dima de mesela kovare de, feqet rojname de ez reya verêne ewk de raşt amîya. Dema Nû, yew hûmara Dema Nû 2004 de bi nameyê Zîneta Çewlîgijî yew kitabê birêz Roşan Lezgînî ser o nuşto, yew tehlîl. Bi no name, yanî ez raştî yew di detay muhîmî, ez înan zî xo vîra mekerî. Yew ehemîyetê mewlîdê kirdkî no yo ke çimê mamoste Malmîsanij o, çimê nê malumatî. Yanî Osmanî ra demê peyên heta Tirkîya, kitabo verêno ke Tirkîya de, Tirkîya ra qest yanî Osmanlı coğrafyası û Tirkîya, xora dewamê. Kitabo yewin o ke bi prosedurê fermî, resmî, bi destûr gineno çap ro. Gineno çap ro. O yew malumato trajîko bîn, o tewr peyên ez peynî de vana, yew trajîk, yew malumato bîn, serra 1920 ra heta 1970 nê ke têna kurdkî, tirkî û kurdkî 10 hebî weşanê perîyodîk bîle çin ê. Raşt a. 10 hebî. Yanî ma cuwa ver to va, weşangerîyê kurdî, yanî kar û xebatê çandî ê kurdî zî rêxistinanê kurdan kerdî. Yanî mecbur mendî, no bar esas no kar, no karo sivîl o. Yanî ganî rêxistinê sivîl bikî, ancî dewlet biko, xo kurdî huzur dewlete qedexe ya, yanî rêxistinanê sivîl jî no kar nişkayî bikî. Karmendanî ma, dewlemendanî ma zî nikerdo. Rêxistinanê kurdan yê sîyasî kerdo. Yuna yo persê ma esta û mecbur ma biqedîne. Yew embaz, yew nuştox ma vûno Mîrza Sert. Vûno, romanî kirmanckî kêm ê, çira? Ya nika tabî, yanî cewabê na persî zî xo ser o zaf hîra ya de. Evet. Yanî çira kêm ya? Seke ma va, yanî nika, semedê ey zî merdim şêno Zazalar, Ercan Çağlayan, yew çimeyo muhîm û pêroyî yo, merdim eşkeno ey zî tewsîye bikiro. Nika tabî, bi yew di cumleyan ez nêşkîna cewabê na persî bidî, feqet bi kilmîye, yanî, tayê semedanê spesîfîkan ra, nuştiş û weşanayîş de, kirmancî apey mendî. Yanî hanî şertanê umumîyan ra teber, vera kurdan, înan ra teber, tayê sedemanê spesîfîkan ra zî apey mendî. Mesela, nufusê xo zafane kirsal o, û hanî koyan ra yê, ma vajî mesela nuştox wendoxê xo zaf tay bîyo, yanî goreyê lehçeyanê bînan. Ancîna lehçeyê bînî semedo ke parçeyanê bînan de zî qesey benê, yew wayîrê awantajî yê. Nuştiş, yanî edebîyat, yew proseso, netîceyê yew proseso derg û dila o yanî. Yew viraştişê edebîyatî, yew pêserîya edebîyatî. Bêguman, merdim ke biewno rewşa zazayan, kirmancan ra, yanî, hanî roman bi xo zî yew sewîyeya zaf berz a yanî edebîyatî mîyan de. Eke merdim nînan biyaro têver, fam keno ke çirê nênusîyayo. Yanî mesela nika yew nimûne ma xo teselî kenê. Yanî vanê qey nêbo ewro yew pêserîya ma esta, îşte bîblîyografya. Esas yew ziwanî de yew bîblîyografya umumî vetene bîle çîyo ke trajîk o yanî. Dinya de herhalde îstîsnayê xo estê. Yanî yew ziwan normal nika şar, pardon, şar beddua bîblîyografyası vejeno. Yemek tarifleri bîblîyografyası vejeno. Gama bîn mi va, bi kirmanckî çi nusîyawo zereyê kitabê ke mi sey tezî amade kerd. Yanî no zî. Ama axir yanî, axirî goreyê seranê verînan ma hîna hol o. Yanî axir baş o. Belê ma ame, wext ma nimend. Semedê roman ra ez yew di cumle vacî ma biqedîn. Yanî roman nuştiş pero bîn ra zî yew prosesê modernîzebîyayîş, yew prosesê netewebîyayîş a. Yanî roman direkt bi netewebîyayîş a girêdayî ya. Normal o ku yanî mîyan kurdan de roman kêm bî, la ancî zî, yanî, sego tu va qadê warê roman de zî, hîkaye de zî, şîîr de zî, zaf eserî baş kirmanckî estî. Ez zaf zaf spas kena. Ma înşallah çendna bernameyên xusûsî virazenî. Ma nê behsan qise kenî. Zaf zaf spas kena. Wext ma nimend. Bimanê weşîye de. Temaşekerdoxê ercîyayê, ma amê peynî programê xo yê ewroyin. Ez bimanenê weşîye de. Şewê şima weş bo. Heta di hefteyo bîn, kek Mutlu, ti zî qalê xo ya peyîn vaj, ma program qednenê. Tabî to hîna weş îfade kerd, hîna raşt îfade kerd. Spas kena, semedo ke hafiza mi biney vindert de zaf ez qey betilîyaye ya. To hîna teorîk girêda mesela. Spas. Ez heme temaşekerdoxanê ma ra, ma rê û to rê spas kena û weşîya şima wazena. Bimanenê weşîye de.